masih jumpa di Happy Anistia Channel. Ya, beberapa hari ini saya kurang nggak enak badan ya, terutama agak sedikit batuk. Tapi pokoknya nggak enak banget lah. Batuknya itu kayak batuk kering kayak gitu loh guys. Nah, saya terus dikasih tahu majikan nih guys. I'm so tired. Nah, di sini ada obat herbal ya guys ya, bukan sekedar obat sih, cuma meringankan seperti batuk dan tidak enak di tenggorokan ya. Nah, ini adalah saya bikin sendiri ya guys, terdiri dari lemon dan kulit jeruk kering ya. Nanti saya akan kasih tahu gimana cara membuatnya. Ini minuman kayak gini ya guys ya. Nah, ini cuma jeruk lemon sama apa itu, kulit jeruk yang kering itu namanya apa ya, sama gula batu guys. Direbus selama 2-3 jam. Cuma segini guys. Satu botol ini loh guys, ini memerlukan lumayan banyak waktu ini guys. Cuma segini, sebotol gini guys. Nanti saya akan kasih tahu gimana cara memasaknya ya guys ya. Lumayan bagus sih untuk tenggorokan. Obat ini alami tanpa bahan apapun, cuma dikasih gula batu itu aja, bisa awet tahan ya guys ya. Ini berbulan-bulan bisa taruh di kulkas dan gunaannya cuma 1 atau 2 sendok aja. Kalau kayak batuk kayak gitu nggak enak pokoknya, karena cuacanya kadang panas kadang hujan kayak gitu ya guys ya. Coba nanti saya akan taruh ya gimana cara memasaknya. Guys, obat tadi taruh di mangkok ya, 2 atau 3 sendok aja, terus dikasih air panas ya guys ya. Ini obat herbal tanpa apapun loh guys. Nah, terus diminum dalam keadaan hangat-hangat, dijamin ya, nanti batuknya berkurang, insya Allah sembuh ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya. Ikuti video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.